Yasmin deh. Kalau kena kah nanggo kah dukho nanggo. Jeng 2023 ni election jini ti pramothani ngai khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu nei buijo tono bono siniwo bo tini bohok ni bagui tangoi chana ni bagui kamai samung ni bagui yakonai bo phatar hasteo thangka Shillong hai jaga o thangai bo thangnai 26 tariko bo 3 tala building sakani yakung kasle klaioi bini bokrok rok baba damage ni thangka abuni yagulo miawo phung 10 ta jorao bini nakma arikha bini omang kuthino paithak ni nairung nainani bagui bini nok nukhung ni bini buma bini bukha bihik bai nalai bini mang kuthino nai jungta kisule dong Je thimani ebake o thujangai thai bojiga bo Molaya omo 45 Kamalpur constituency by Khorsa Mola